para kiai, para ulama, para sepuh, para bini sepuh, jamaah hadirin ingkang tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah wonten ing dalu menika Gusti Allah ngumpulaken kita sedaya dhateng dalemipun Allah. Mugi-mugi pertemuan kita dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Muadzin kala wau adzan undangan dateng masjid kala wau sejatosipun boten saking muadzin, ananging hakikatipun saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah ngundang kita sedaya supados kita hadir, supados panjenengan sedaya rawuh dhateng dalemipun Allah. Kados pundi bungae manah menawi tiyang niku diundang kalih raja, diundang kalih bupati teng pendopo, tiyang desa omahe gunung teng dungus napa kare tengah alas mriku, pinggir alas, diundang kalih bupati wali kota Madiun dateng pendopo, acara teng pendopo, seneng bunga sak desa sing diundang wong piyambake tok, tanggane mboten. Menawi sing ngundang bupati bunga, sing ngundang gubernur tambah bunga malih. Diundang teng Surabaya mriku, teng kantor gubernuran enten acara hari jadi kota Surabaya. Karena ternak lembu teladan umpamane gitu, diundang mriku seneng bunga, golek klambi sing cocok, biasane ranggai sepatu golek silian sepatu ben rodok patut mengke mlebu tenggene pendopo gubernuran. Menawi sing ngundang SBY teng Jakarta tambah seneng malih, Presiden Republik Indonesia diundang mriku, seneng bunga. Sedanten kula panjenengan sedaya teng mriki mboten diundang kalih gubernur, mboten diundang kalih bupati, ning kula panjenengan sedaya diundang kalih Allah ingkang nyiptakaken langit, ingkang nyiptakaken bumi, ingkang kagungan surga, ingkang nguwasani donya lan saisine, undang kula panjenengan sedaya dateng mriki. Mestine kula panjenengan seneng bunga, syukuran, mboten pengin wangsul. Terus endi? Insyaallah. Sedanten ingkang tansah dipun mulyakaken Allah taala, niki kumpul sesarengan dhateng mriki kanthi maksud mikir sesarengan, usaha sesarengan kados pundi masjid kita, masjid menika, masjid kita lan masjid-masjid seluruh alam kados dene masjidipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhateng Madinah ing jamanipun Kanjeng Nabi. Menapa sebabe Madinah niku disebut Madinah Munawwarah, Madinah yang memancarkan cahaya? Sebab amalan-amalan saking Masjid Madinah. Masjid Madinah sampun wonten amalan-amalan ingkang sebab amalan-kamalan kala wau nglairaken nur hidayah dhateng tiyang Madinah khususipun lan menungso sak jagat. Sebab amalan masjid sehingga Madinah disebut dengan panggilan Madinah Munawwarah. Kita pengen masjid menika kita gesangken sareng-sareng sehingga mengke dados Madiun Munawwarah. Terus endi? Madiun kalih Madinah kan pun cedhek ta nggih. Madiun Munawwarah, Madinah Munawwarah, kita nggadahi cita-cita Madiun Munawwarah. Mboten mawon Madiun,
Ponorogo Munawaroh, Nganjuk Munawaroh, Ngawi Munawaroh, Jiwan, Caruban, Saradan, pundi malih? Sukolilo. Oh ini Sukolilo, ini tiang Sukolilo nih. Sukolilo Munawaroh, Surabaya Munawaroh, Denpasar Munawaroh, Kupang, NTT, Timur Leste Munawaroh, Jayapura Munawaroh. Kita pengen Ambon Munawaroh, kita pengen Filipina Munawaroh, kita pengen Tokyo Munawaroh, kita pengen kuto-kuto, negara-negara, kita pengen desa-desa sak jagat niki kados dene desa nipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dados desa ingkang munawarah, memancarkan cahaya. Mugi-mugi dipun tampi dening Gusti Allah. Amin. Jamaah sekalian ingkang tansah dipun muliakan Allah taala, di Masjid Madinah telah ditulis dengan tinta emas. Sejarah telah menulis bahwa di Masjid Madinah menika sampun melahirkan orang-orang terbaik yang pernah hidup di atas permukaan bumi menika. Saking Masjid Madinah sampun nglairaken setunggalipun tiang ingkang Gusti Allah sampun ngirim Jibril alaihissalam untuk menyampaikan salam kepadanya. Sinten menika? Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Jibril dipun kirim rawuh dateng Kanjeng Nabi nyampaikan salamipun Gusti Allah dateng Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Saking Masjid Madinah, saking emper Masjid Madinah sampun nglairaken setunggalipun pimpinan hebat, Amirul Mukminin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, yang disegani karena kewibaannya, ditakuti sehingga orang Rom dan orang Persia takut kalau mendengar namanya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Bahkan tidak hanya orang, setan itu loh wedi kali Umar bin Khattab. Apabila jalan telah dilewati oleh Umar bin Khattab, maka 3 hari setan tidak berani lewat. Terus ingat ini. Nanti zaman itu pondok nih gitu, ini kok ditulisi teng dikandani kali kiai ini mungkin ya. Ini tulisan Umar Faruk itu dideni karo sinten? Setan. Jadi penangkal setan tulisan Umar Faruk terus. La ilaha illallah. Niki setan mon nganti wedi kali Umar bin Khattab. Sakniki sampean wedi karo setan. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Masjid Madinah sudah melahirkan ahli sedekah. Nek sedekah niku mboten 5.000, 10.000, 1 juta, 2 juta mboten. Emas 10 kilo, emas 40 kilo, unta 100, unta 1000. Sinten niki? Utsman radhiyallahu anhu. Rikala perang Tabuk niku Utsman sampun betok artane sak tumpuk. Sebab menika Kanjeng Nabi dawuh, apa saja yang dilakukan oleh Utsman radhiyallahu anhu setelah ini tidak akan membahayakan dia. Kok umpamane Utsman niku bar niku maksiat umpamane gitu. Tapi sahabat niku maksiat gitu terus tobat. Niku tidak akan membahayakan dia. Sebab nopo? Infaki kangge agami. Masjid Madinah sampun melahirkan satu orang panglima perang terkenal, tidak pernah terkalahkan. Siapa itu? Khalid bin Walid radhiyallahu anhu. Khalid bin Walid ini lulusan emper Masjid Madinah dan dia adalah senopati perang yang tidak pernah dikalahkan oleh siapapun juga. Wonten peperangan Yarmouk, Khalid bin Walid nyampaikan datang konco-konconipun para sahabat, coba cari kopiah saya hilang. Waduh sih mriki kayak apa tuh kopiah itu golek mbok niki kula nggih gadah kopiah anyar mungkin ngaten. Enggak, ini penting kopiahku coba dicari. Akhirnya ketemu itu kopiah Khalid bin Walid. Setelah bertemu dibawa diserahkan kepada Khalid dan Khalid berkata, di dalam kopiahku ini telah aku simpan rambutnya Kanjeng Nabi. Saya jahit di dalam kopiah saya dan sebab itu saya perang tidak pernah kalah katanya. Barokah katresnani kalih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki sedaya lahir saking Masjid Madinah.
pendekar Masjid Madinah nglairaken. Nggih. Medion ini pun nate nglairaken nggih. Mungkin masjid niki juga masjid pundi? Enten tahun 1808 telah lahir di Medion seorang anak dari anak Bupati Medion, namanya Alibasah Sentot Prawirodirjo. Alibasah Sentot Prawirodirjo itu keturunan Bupati Medion. Pada tahun 1808. Pada tahun 1825, umurnya 17 tahun, ini Alibasah Sentot telah menyertai Pangeran Diponegoro perang melawan Belanda. 2 tahun dia ikut Pangeran Diponegoro. Pada umur 19 tahun Alibasah Sentot Prawirodirjo telah diangkat menjadi panglima tertinggi pasukan Pangeran Diponegoro. Umurnya berapa? 19 tahun. Jenderal Sudirman diangkat jadi panglima besar umur 34. Alibasah Sentot Prawirodirjo orang Medion pada umur 19 tahun. Siapa dia? Anak daripada Bupati Madiun, pahlawan nasional. Jadi Medion ini enten era mejane. Nggih ta? La ilaha illallah. Niki sedaya sik janten sejarah itu ditulis, ini semua berkaitan dengan masjid, dengan tarbiyah dan tazkiyah yang dilakukan di dalam masjid. Nopo amalan Masjid Madinah dan masjid mbah-mbah kita dahulu, Sunan Ampel, Sunan Bonang, Sunan Derajat, Sunan Kalijogo, Sunan Kudus, Sunan Wira, para wali-wali. Nopo amalan ini masjid menika sehingga masjid ini menjadi bersinar, memberi kemanfaatan kepada umat, dan dakwahnya Wali Songo itu akhirnya menyinari seluruh Nusantara. Enten nopo teng Masjid Ampel, enten nopo teng Masjid Madinah. Para alim ulama ndawuhaken sak mboten-mbotene enten sekawan perkawis dateng masjid menika. Pertama, masjid itu hidup dengan dakwah ilallah, mengajak manusia kepada Allah. Enten eling tinilingan, enten nasihat menasihati. Dateng Masjid Madinah Kanjeng Nabi niku silaturahim dateng para sahabat-sahabat. Boten sok mawon sahabat datang ke Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sendiri itu loh datang ke sahabat-sahabat. Kadang-kadang ke tempatnya Abu Bakar pagi hari, kadang-kadang sore hari. Itu Nabi. Demikian juga sahabat-sahabat yang lain. Orang-orang muhajirin telah datang di Madinah, kemudian disaudarakan dengan orang Ansor. Orang muhajirin ilmunya agama tinggi, orang Ansor baru masuk Islam. Orang yang baru disaudarakan dengan orang yang lama Islamnya untuk menjaga agamanya orang-orang baru. Sing pun aktif jamaah teng masjid disederekne kali sing dereng aktif. Tonggo kula sampean enten sing aktif teng masjid, ning enten sing dereng aktif. Sing sampun aktif mikiraken sing dereng aktif. Yang sudah aktif alhamdulillah jamaah masjid kita 1 sof 2 sof, 1 sof 25 orang, 25 kali 2 50 orang, 1 orang tanggung jawab 2 orang. Terus pundi nek ngoten? Saya insyaallah nggih. Dipun dugeni, dipun dolani. Kadang-kadang beto telur asin, nggawa gorengan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enten napa kok janur gunung mriki? Mboten Mbah, dolan mawon. Niki wau saking masjid bar subuh terus melampah mampir ngene jenengan. Alhamdulillah wingi poso nika lho Mbah, masjide regeng rame pas poso. Lah sakniki normal kembali. Masjidnya napa? Normal kembali. Masjid niku nek enten sing sepuh kados jenengan niku ketok regeng, ketok tenanan ngoten lho Mbah. Mangkane wingi jenengan masyaallah poso nika kula tingali sof pertama terus kanca-kanca suweneng sedaya. Jane kula nggih pengin ngoten, tapi niki bar poso kok asam urate kumat. Nah. Nggih mengke cobi kula bekami Mbah. Terus pundi? Insyaallah enten nggih. Ditundolani.
Kepala-kepala dinas di kantor-kantornya begitu adzan zuhur berkumandang turun daripada ruangan kepala, jalan menuju masjid mengucapkan salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kemana Pak? Ke masjid. Ayo Dek, ke masjid Pak. Cobi nek umpamane kepala-kepala dinas berangkat zuhuran adzan kemudian berangkat ke masjid ngoten sae no mboten? Sae. Setan. Dan nek bupati nih tambah sae, wali kota nih tambah sae malih. Wali kota Madinah niku imam masjid lho. Sinten wali kota Madinah? Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, imam masjid. Pimpinane Madinah niku imam masjid Madinah. Dakwah dipun gesangken teng Madinah, eling tinilingan. Mboten mawon setunggal kalih sing dakwah, semua orang Madinah muslim, laki-laki dan wanita tanggung jawab untuk hidupnya agama. Anak-anak umur 12 tahun, 13 tahun telah ikut-ikut di barisan untuk jihad. Dia badannya masih pendek, maka dia jinjit-jinjit. Bawa pedang belum kuat, ibunya mengikatkan pedang itu di badannya. Orang pincang, Amir bin Jamuh pincang, dia pulang ke rumah, diejek sama istrinya. Saya ini dapat udzur dari Nabi, dapat keringanan dari Nabi, karena udzur tidak ikut fisabilillah. Istrinya bilang, kamu itu kacangan, kamu itu nggak pemberani, penakut. Akhirnya doa, ya Allah jangan kembalikan aku kepada keluargaku. Akhirnya Amir bin Jamuh berjuang dan tidak kembali ke rumah. Laki-laki wanita mendakwakan agama dan sedoyo laki-laki wanita tanggung jawab kepada agama. Niki teng Madinah. Nek teng Madiun ngoten sae mboten. Sedoyo tanggung jawab. Sing paling cocok dakwah niku bapak. Karena bapak itu pimpinan keluarga. Jadi kalau bapak dakwah kepada keluarga cocok. Karena dia ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu pimpin daripada wanita. Di rumah dakwah kepada keluarganya. Paling cocok itu bapak. Paling cocok ibu dakwah itu. Karena kelemahan laki-laki kepada wanita. Gitu, kelemahan laki-laki kepada wanita. Dan anak dekat kepada ibunya. Dan wanita punya dua senjata. Apa itu? Kelembutan dan kasih sayang. Kelembutan dan kasih sayang itu banyak Allah berikan kepada wanita daripada laki-laki. Lah dakwah itu akan mudah kalau dilakukan dengan kelembutan dan cinta. Dan itu dimiliki oleh wanita. Wanita megang putranya, le aku ki seneng nek sampean ranking siji no seneng. Aku ki seneng nek sampean iki juara bulu tangkis seneng, tapi aku luwih seneng nang nek kowe iki jamaah 5 waktu yang masjid no, aku luwih seneng lho nang. Kowe ranking 10 no ora apa-apa tapi jamaah yang masjid terus makmu ki seneng. Terus ndi nek ngoten? Sae ngoten. Niki anak dekat dengan ibunya. Sakniki kathah tiyang istri nangis gara-gara anake gak munggah kelas. Tapi sedikit sekali ibu yang menangis karena anaknya tidak sholat. Anak tidak lulus SMU, SMA, orang tua menangis, menangisi anaknya. Piye masa depanmu ki terus piye? Lah kowe ora lulus ngono iki terus piye masa depanmu? Jere mae, kata ibunya. Tapi ibu tidak pernah menangis ketika anaknya tidak sholat subuh. Meletek srengenge lagi tangi gitu, adus langsung berangkat sekolah. Lah niki tanggung jawab ibu mikirnya putra-putrane. Paling cocok dakwah itu wanita, karena wanita punya kelembutan dan kasih sayang. Suami cocok karena pimpinan di rumah. Paling cocok dakwah niku tukang pijet. Gitu, tukang pijet dukun niku lho. Paling cocok dakwah. Jangger wong dipijeti napa saged melayu? Mboten saged. Dipijeti ngoten tak mboten saged melayu teng pundi-pundi. Lah nek tukang pijet niku karo crita agama. Masyaallah jenengan niki gagah teng donya lho Pak. Nek gagah teng akhirat dos pundi? Terus tukang pijet, masyaallah dipijet. Ini ki nyon sewu niki sukune niki teng Saben pun pinten tahun niki. Masyaallah. Oh ya wis kae risik aku yang sawah kuwi. Panjen pakku ya tani, mbahku ya tani.
Lah nek niki sukune digawe teng masjid ben dinten ngoten nak sae. Paling cocok dakwah niku tukang pijat. Paling cocok dakwah niku dokter, gitu. Pasien datang ke dokter, nopo pembicaranya dokter diikuti. Sampai begini, sampai begitu, ini obat diminum 3 kali, taat. Dokternya bilang kaki sampai harus dipotong, taat. Dipotong dan bayar juga. Gitu. Niki dokter niku luar biasa. Lah kalau dokter itu dakwah, cocok. Dokter bilang kepada pasien, Pak, kula niki mboten saged menyembuhkan. Sing menyembuhkan sinten? Allah. Kula mboten saged marasne. Niki obat mung saderma. Gusti Allah sing marasne. Mila saking menika aja lali salat subuh nek niki ngombe obat. Niki bar salat subuh mengke kira-kira jam 6 sampai salat subuh jam 5 gitu, setengah 5 jam 6 niki. Bar salat duhur niki obat, bar maghrib niki. Nah sekarang dokter bilang enggak, ini dimakan habis makan pagi, makan siang, makan malam. Dan ini dirubah, karena dokter mikir dakwah, sholat subuh, sholat duhur, sholat maghrib. Cocok nggak betul? Nah, dokter paling cocok dakwah. Paling cocok dakwah niku polisi kali tentara. Karena polisi tentara itu jawabannya satu, siap laksanakan. Nah, siap laksanakan. Dan komandan Korem, Kapolres, komandan Kodim niku gadai fikir dakwah, merintah nih tenggene anggota anak buah. Saudara-saudara semua, sekarang saudara-saudara ini jadi anak buah saya di sini. Tanggung jawab saya dunia akhirat. Kalau sampai ndak sholat, nanti saya takut di akhirat saya ditanya sama Allah. Nah, coba, Kapolres ngomongin ngoten niku naik luar biasa nih. Barang itu Kapolres bilang, karena itu saya perintahkan kepada saudara-saudara jaga sholat 5 waktu. Bagaimana? Siap komandan. Siap komandan. Gak enak ngomong. Mengkiriin Pak. Oh muni mengkiri tempiling katanya polisi. Komandan perintah komandan kok mengkirumi. Siap komandan. Wah, saya itu nih. Markas polisi, markas tentara aktif jamaah kabeh. Saat ini tambah malih kali. Napa sinten? Komandani. Saya lihat, saya bersyukur kepada Allah. Anda ini jadi orang yang taat. Semoga diterima sama Allah. Sekarang coba ditambah setiap malam tahajud 2 rakaat. Bagaimana? Siap komandan. Mesti jawabannya apa? Siap komandan. Makanya paling cocok dakwah niku polisi tentara. Makanya nek polisi tentara dakwah insyaallah nggih. Paling cocok dakwah niku alumni pesantren, santri-santri, ustadz-ustadz, kiai-kiai, niku paling cocok dakwah sebab pewaris para nabi, mewarisi ilmunya nabi dan mewarisi perjuangannya nabi, mewarisi keprihatinnya nabi, mewarisi kerisauannya hak nabi. Inilah ulama-ulama yang paling cocok dakwah. Siapa? Alumni pesantren, ulama-ulama, para kiai-kiai niki di soft pertama di dalam perjuangan agama. Kesimpulanipun sedaya cocok dakwah. Terus pundi? Insyaallah nggih. Ajak ngajak. Nasihat menasihati sehingga sedaya bersama-sama di dalam satu proses. Napa menika? Tarbiyah dan tazkiyah. Belajar, ngaji, membina diri, membina keluarga, mendidik keluarga, membina dan membentuk. Tidak hanya belajar, tapi membina dan membentuk, dibentuk. Pandai besi, besi dipanaskan, habis dipanaskan, dibiarkan. Dipanaskan lagi, dibiarkan lagi. Ini bukan pandai besi, ini goblok besi. Kalau pandai besi dipanaskan, bentuk dang deng dang deng dang deng, panaskan lagi, panaskan sudah panas, bentuk lagi dang deng dang deng dang dang deng, bentuk, masya Allah, empu gandring, empu gandring, damel niku gaman nih, hebat niku, kiai pleret, nah nih gaman di sini kiai pleret, nih tambah hebat, senjatanya tambah hebat, nih buatan gih lading, so gay lading, gay linggis, niki sinten pandai besi. Lah semanten ugi kita di mulia bagaimana ngaji, diberi semangat, dibentuk, dilatih, kemudian juga didakwahkan. Bagaimana? Insyaallah nggih. Sedanten yang tansah dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, masjid-masjid dipun gesangkan dakwah, rumah-rumah dihidupkan juga dakwah, kantor-kantor dihidupkan dakwah. Nomor kali
Dihidupkan taklim wa taklum, belajar mengajar. Di masjid ada taklim. Taklim fadhail itu adalah taklim yang pertama kali diajarkan oleh Nabi di Mekah. Taklim fadhail, fadilah. Setelah itu ada kesemangatan taklim masail, hukum ahkam. Terus pundi niki ngaji salat gitu, zakat, poso, haji, muamalat ingkang sae. Niki para kiai ingkang ngajaraken meneh fadhail sinten ingkang saged maos, tapi untuk masail ini harus ulama. Nggih, harus ulama. Dan ulama yang betul-betul keilmuannya itu mumpuni, belajar ilmu nabri dengan caranya dulu para ulama-ulama dulu mengajarkan, gitu. Masalah masail niki rumit, mila saking menika kedah ahli nih, jangan sembarangan. Kita harus guru ingkang saestu. Terus pundi? Insyaallah enten. Nomor 3 dipun gesangken ibadah zikir. Ibadah salat 5 waktu dihidupkan, zikir-zikir dipun amalaken. Maca Quran ben dinten sak juz. Alhamdulillah wingi tadarusan gesang teng masjid-masjid. Nek sak mangke dipun gesangken malih sae. Wingi enten rombongan kita, ada jamaah kita dikirim ke Maroko. Dari Temboro itu ada rombongan dikirim ke Maroko. Ada satu kelebihan orang Maroko. Orang Maroko itu banyak yang hafal Quran. Tukang sapu hafal Quran, tukang cukur hafal Quran, tukang cukur rumput hafal Quran. Loh, ini kok banyak orang hafal Quran, ini bagaimana? Ternyata di Maroko itu setelah maghrib, habis salam, sholat sunnah, imam maghrib kemudian balik ke kanan, mengambil Al-Quran, dan jamaah masjid dibagi Al-Quran, kemudian ngaji Al-Quran setengah jam, kurang lebih setengah juz. Maghrib setengah juz, habis subuh setengah juz. Jadi jamaah yang aktif istiqomah di masjid itu setiap hari paling sedikit 1 juz. Paginya setengah juz, maghrib setengah juz. Itu di Maroko. Lah kalau satu hari setiap hari 1 juz, berarti 1 bulan khatam Quran, 1 tahun khatam 12 kali. Kalau istiqomah seperti itu 5 tahun sudah khatam 12 kali 5, 60 kali. Kalau istiqomah seumur hidup, kados dene Yasin niku, jane orang niat ngapal Yasin ning krono Yasinan ben minggu, akhirnya apal Yasin. Lah niki teng Maroko niku ngaten. Di Maroko itu habis sholat baca Al-Quran 1,5 juz, habis maghrib setengah juz, apa itu? Habis subuh. Nek teng masjid kita ngoten sae napa? Akhirnya bapak-bapak, masya Allah, betulkan Al-Qurannya kepada bapak imam maghribnya begitu. Akhirnya Al-Qurannya meningkat. Bapak sekalian muliakan Allah Ta'ala, ini yang ketiga, ibadah zikir hidupkan, sholat 5 waktu hidupkan, baca Al-Quran hidupkan, TPA, madrasah diniyah. Ini harus kita dukung. Kalau kita bertemu dengan anak-anak kecil di kampung kita ditanya, "Leh, kelas piro sampean?" "Kelas gangsal Pak." "Ngajine soleh perang juz." "Dereng ya Pak." "Ayo ngaji kono yang masjid." Nah, diiling nih. Dugi tenggene tonggo-tonggo masjid silaturahmi tonggo. "Nyuwun sewu Pak, putrane niku sakniki kelas pinten?" "Kelas gangsal, kelas 6." "Oh, kelas 1 SMP." Lah, terus pundi ngajine? Lah riyen zamane SD nggih ngaji, ning basa SMP sakniki leren. Mboten usum. SMP SMA teng masjid niku sakniki mboten pati usum. La ilaha illallah. Nggih napa mboten? TPA rame. Ning basa wis mulai kelas 6 wis ra nyang masjid neh. Goro-goro dideni belajar sing tenanan. Nanti bulan April kita ada ujian nasional. Kalau ndak sungguh-sungguh, akhirnya isu sekolah sore bimbingan belajar, ngajine TPA mati. Basa kelas 6 pun mboten teng masjid, mengke SMP SMA golek teng masjid jejak angel. Balik-balik umur 45. Teng masjid balik-balik umur 45. Alhamdulillah cik balik, umram balik masya Allah gitu. Cobi saat ini teng masjid-masjid kebanyakan anak-anak TPA TPH madrasah diniyah begitu SMP SMA tidak ke masjid lagi. Nanti ke masjid umurnya 45, 40, 60. Wah, ini sudah pensiun. Alhamdulillah ke masjid. Lah niki kita kedah pikiraken bagaimana ada pendidikan berkelanjutan.
SMP nggih enten ngaji, SMA enten ngaji ngoten. Bagaimana? Insyaallah enten nggih. Sing nomor sekawan, masjid dipun gesakaken khidmat pelayanan kepada umat. Nek enten sing sakit jamaah masjid dipun dugeni, enten sing kerepotan dipun dugeni, mungkin ada yang kurang mampu, jamaah masjid memusyawarahkan, iku lho putrane Pak Fulan kae lho jane cahe pinter ning saiki gak sekolah umum dimusarani di pondokne piye ya ben ngapalne Quran ngono piye. Nah dipun dugeni mengke jamaah masjid dimikiraken khidmat kepada masyarakat ngaten. Terus pundi? Insyaallah kan kirang langkung sedanten menika 4 amalan ingkang wonten Masjid Madinah lan menika 4 amalan ingkang niat kita gesakaken teng masjid-masjid kita. Nggih pertama dakwah ilallah, mengajak kepada Allah, eling tililingan nasihat menasihati. Ingkang nomor kalih taklim wa taklum, taklim dipun gesakaken, pendidikan di masjid dihidupkan. Kemudian yang kedua ibadah zikir, yang keempat khidmat pelayanan kepada umat. Dan kita memikirkan tidak hanya masjid kita sendiri, tapi masjid tetangga juga dipikirkan, masjid-masjid tetangga dipikirkan, masjid-masjid yang lain dipikirkan, sehingga ada silaturahmi antar jamaah masjid, silaturahmi antar takmir masjid umpamanya, sehingga enten komunikasi, sehingga ada istimai umat, persatuan umat. Pilih masjid niki sami, masjid mriko nggih masjid kula, masjid Jami' mriki masjid kula, masjid Al-Ikhlas, masjid At-Taqwa, masjid Baitur Rahman, Baitul Hakim niki masjid kula sedaya. Nek tambah makmur kula seneng, nek jamaah kurang kula nggih susah. Menawi sedaya tiyang Islam dipun lebetaken dhateng masjid, sedanten masjid-masjid makmur, insyaallah mengke kampung-kampung kalih masyarakat Islam badhe dimakmurne kalih Gusti Allah. Mugi-mugi dipun gampilaken kalih Gusti Allah, dipun tulung kalih Gusti Allah, dipun berkahi kalih Gusti Allah. Acara inti kita insyaallah mengke habis Isya. Sak mangke kita persiapan salat Isya sedanten ingkang sampun gadah wudu terus damel soft dhateng ajeng, ingkang sampun mboten wonten wudu terus memperbarui wudu, dengan tenang kita ke belakang, kemudian kita masuk di masjid untuk persiapan salat Isya insyaallah enten. Mengke menawi Isya enten tawaran latihan memakmurkan masjid, sedaya jumeneng insyaallah. Mergi niki sedaya takmir masjid nggih. Jadi takmir masjid itu tidak pengurus masjid. Pengurus takmir masjid itu adalah untuk koordinasi dan organisasi supados teratur. Tapi kita semua bertanggung jawab untuk makmurnya masjid-masjid kita dan masjid-masjid di seluruh alam. Mila saking menika menawi mengki bibar Isya Kiai ndhawuhaken, ingkang mubalik mengki bibar Isya ndhawuhaken sinten ingkang pengin belajar latihan makmuri masjid, sedaya jumeneng daftaraken piyambak-piyambak pinten dinten ingkang saged, pokoke pengin dadekne masjid kaya diri Masjid Madinah ngoten. Terus nggih insyaallah enten nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun ihdinas